Titiang pacang siaga. Sampun nuwun pamedalan Palungguh Paduka Betara Makasami. Yang muni jagaté film. Engkén karasa bagi film. Kenanga sangama kateyan. Mangkana wayu ngandika tunaning kariati. Wah, enak ada tadi. Wah, enak. Film. Yan amoné ngukir watek para déwata engkén rasa bali ento. Lén kati rasa ngut. Ngutur ikang ketiwi apa ento paimuang akasa. Yén mirip pada bani pemikir sira para déwata. Yén mirip pada bani tembang. Prabawa, wibawa, kagung, téja, lan kagung ida maka sami. Papan ida pinaka panguasa ngati. Patut cara roh, ya. Oh. Adi sane mangkin raya. Apa dak mangkin lawan sira Hyang Brahma? Iya. Hyang Brahma yan mangkana lah. Turun, turun, turun. Apa sira? Waduh, déwata nawa sanga. Oh, kabeh sampun apa aning pasepan diraja. Iya. Nah, yén apa ada pada siaga mapan Ida Hyang Brahma dadi macam medun jani sing itu, itu. Hyang Brahma kaya mangkin. Mapan sampun prapta makawinan. Wonten watu nawa sanga inggih. Ila sira, ante kakena sira watu Hyang Brahma inggih. Oh, amrih patuan. Aduh, aduh, aduh. Wah! Iya, namanya mirip pemuda alam itu. Itu berbeda kali apa? Sing ada lakar nyaman kadang. Baru butuh budi kalau kali rencana aku juga benar. Yén setan kedemi pemudi makabeh sing ada wani lakar ling tempat kelingi. Yo. Mapan watekin para déwata. Pasikian itu. Yo. Sing ada nyaman adanya. Sing ada nyaman ada, sing ada. Apa dia? Wah, dia. Yai, yai, yan mingkin ilah, ilah, apa dak kate lawan sira? Hyang Brahma ing kene. Mapan anu pikanang gagah kayane. Lama kana sida apa dak kate lawan sira Hyang Brahma. Wah, ya yan sama kana. Lumarus, lumarus, lumarus. Wah, dia. Ya. Wah. Mut. Né jani lan tangkil Ida Batara Brahma, Mut. Kéngkén mirip kal pikangkam angun madan paseban. Kéngkén mirip kal pikangkam patedun Ida Batara Brahma. Yo. Nah, iya begitu. Nunas lugra titiang ri padan Paduka Batara. Ri sampun prasida makasami. Para déwata sida ngangun sané mawasta paseban agung. Sané mangkin durus, durus, durus. Medal kadi linggih Paduka Batara. Durus. Patut sakadi atur belin titiangé. Titiang jaga nampa nuwun, para jagat Paduka Batara sami. Laksana midil. Midil tilu Hyang Brahma. Menadi tuping bang lakana singkal. Apa wani kali wénten ing sira Hyang Brahma? Lima wasawa sira Hyang Brahma ing kéné. Wah! Yén mangkana parkita tuas ri sira Hyang Brahma. Angaturaken wasake. Watuanku para sama katekening déwata Nawa Sangga. Wéh! Watuanku makarwa yén mangkin nak katekangi penganiku. Ila, bebareng lawan sira Hyang Brahma ing kéné kaya mangkin. Yén ora. Wah, yén ora, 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 ora. Liu samangkana garjita ritual sira Hyang Brahma katekening watuanku matur. Ya! Halo déwata Nawa Sanga yan mangkin pengangku. Ina krungu akan ujar sira Hyang Brahma. Nah, pada watak ing para déwata makejang. Yan mangkana wayu pinganika tunaning pariyati. Sadinani mangkin akhirat. Duut uli lampah sira Hyang Brahma. Tumuju kaning mercapada. Mapan anu kabiasaran aning mercapada kaya mangkin. Nah, mapan di jagat di mercapada apa garing, kan? Wah, saya dulu. Oh, iya. Hyang Brahma, Hyang Wisnu, Hyang Rudra. Pamakana sadinani mangkin bayar. Hyang Brahma manadi topéng bang tumutun ané mercapada. Hyang Iswara tumutun ané mercapada. Manadi sélék pratama sita. Hyang Wisnu tumutun ané mercapada manadi tabang samirané. Dok adil.